Age te koa nishina tai ase na, pastor ahi kena Manjit BC College yate bi tai pray loi dise de. To blessing bishi dangor paise moikhan Kiphire manu karne. Thank you, Pastor. Aya, thank you. Hello, family members. Aru bi moi la channel te welcome kuri ase. To aji tu ki ase koile, ami khan yate Kiphire town te home revival loi ase. To ami khan tu kitchen te ki ki serve kuri thaka karne, sob tu church laga tu lobole napare. Hoile bi aji tu moikhan speaker khan loina, tahan la team khan loina, moikhan la Kiphire laga jaga khan dekhai di ase. Etu karne apni khan ke bi moikhan kuntu jaga jai ase dekhai dibo koina, etu vlog khata para banai ase. Moikhan la speaker tu kun ase koile Alamar, senior pastor na. Etu Grace to Glory Church Dimapur tate la ahi kena ase. To tahan la team man eki berai ase. Etu para apni khan ke bi dekhai dibo, sai thakibi de. To sabi na, hawa bi bishi ahi ase aro Kiphire laga view tu etu ase de. Athai dikhi ase na. Age te bi moi dekhai dise. Sabi. Aro ZBC age sabo koina ahina ase. Oi, to moikhan la speaker tu etu ase, age te koa nishina tai ase na, pastor ahi kena Manjit BC College yate bi tai pray loi dise de. To blessing bishi dangor paise moikhan Kiphire manu karne. Thank you, Pastor. Aya, thank you, thank you. Channel tu subscribe kuribi de. To tahan la team khan tu etu khan ase, sabi Dimapur prayer home laga aro. Aro moikhan la pastor aro moikhan la driver aro pastor la maiki aro tahan la team khan. To, aya, thank you. To moikhan etia jai ase prayer home dekhai dibo, KDBL laga prayer home. Pungcha bishi de aro dekhai dibo de, rasta de etia jai ase. Etia ahina prayer home pungchise de moikhan yate. Moikhan prayer home te bi ahina visit kurishe, etia jai ase. Aro moikhan yate KDBL laga chaplain ase de, tai toh. Chutu lagi didi. Napangibo, napangibo. Backside te bhul lagi jai. Aru moi te pressure bi ase to. Vomit kurile nahobo. Council khan pip ana nai moi aji. Moikhan KDBL laga chapel hall tu etu ase de. Aro etu tu fasting khan la room na. Etu khan fasting khan laga ase. Aro chaplain laga ghor tu tate next te ase. Aro etu bi fasting khan laga enaka ase de. Jai na visit kurishe to, etia to moikhan ahina ghor pungchishe de. Rest kuribo, olop rest kuribo. Etia olop rest kurina, etia church jabole ase. Etia rest kuri ase de, sob manu ahina. Etia to moi mobile te sa, moi bishi adot hoi jai. Cho, to koa nishina. Kitchen party khan etu khan ase de. Cha banai ase, etia cha khabole na. Tai jun ke chari na jai ase to. To, yate bi eman dukh pai ase. Misabi. Ya, Sir, iman dukh pai ase na? Aya, hoi, hoi. Hoile bi eku nohoi. Isor la kam tu chuto dangor hisab nai. Hoi to, hoi to. Hosa ase, hosa ase. Nati ke ene blessing pabo na. Hoi to, aya, sabi na. Moikhan la team tu sabi, ena jui banai ne iman gorom kurile bi na. Hoi to, aya, hosa ase. Sabi na to yate bi maiki nishina sabi. Cha banai ase de tai bi. Aro aji to moikhan Kiphire de na. Church te kam kura manu khan tu kinaka kuri ase dikhai dibo. Mota khan hoile bi sabi na ghor la kam khan ki ki khan sob chari kene ena ahina na sabi ena kam kuri ase. Aya. Hosa ase tu hosa hoile bi eku nohoi, blessing pabo, Isor la kam ase na. Blessing dangor pabo. Etia tu moikhan bi khotom hobole ase, kali porsu tu khotom hoi jabo. Aya. Shungu shia liang. Palam ko, palam ko. Iri sa zalang. Shiri kyang sunga di sa di ya na. Upai nai, etia bhat sabji khan banabole. Hele, he, he. Etia bhat pakabole ase de. Upai nai. Hoi. Hello. Sabi na. Kam bi ki kam kuri ase. Aji rati khelabole karne. Yongjak koi na renjak koi ki jane etu banai ase de. Tu sei hore ta. Yongjak. Kunba para yongjak koi, kunba para renjak koi. To sabi, yutsu bi sabi. Hello, yutsu. Sabi na, tai bi iman dukh pai na. Hoi. Gari bi loi ne berabo, ghor te la kam bi kuribo enaka ase de. Sabi to. To koa nishina apni khan ke dikhai dishe, ZBC College aro moikhan KTBL Prayer Home visit kurishe, speaker khan aro pastor tai jun maiki mota para loi kena, speaker khan ke loi kena moikhan visit kurishe aro college te bi pray loi dishe aro KTBL Prayer Home te bi pray loi dishe, to pastor para loi kena sob visit kurishe. Etia khotom hoina pastor la ghor pongchishe, moikhan etia cha sa ki ki khai lobo aro ready kurina aro bi church jabole ase. Etu karne, bhal para blessing hoishe de koina, moikhan pastor moikhan etia ahina ghor pongchishe koina. Etu bi janai di ase. To next vlog te aro log kuribo de. Cho. Thank you. Acha, thik ase. Thank you. Isor para bless kuri dibi. Acha.